Pile the soldiers here. Let these people bear witness to the carnage. Okay, càit a bheil sinn a' dol? The south of Ledecestre. Sìos an seo, 's dòcha. Where the Arrow and Alne rivers join. Càit a bheil e a' cantainn ainm nan abhainn? Right, sin Afon Hafren. Arrow. Sin an Arrow. Agus dè fear eile a tha sinn a' sireadh? Alne. Brant. Venonis, sin far a bheil sinn a' dol a thoirt an rìgh. So 's dòcha gu bheil e Alne. Seo. So, faisg air seo. Okay, càit a thèid sinn gu, oh, thèid sinn an seo. An seo a bhith ann an Ledecestre no Oxfordshire, or ann an Àth nan Damh, ann an Siorrachd Àth nan Damh, tha na nàimhdean nas cumhachdaiche. Sin agaibh Knight air choreigin, tha iad uabhasach fhèin doirbh a bhith sabaid nan aghaidh. Tha iad caran mar, ma tha duine agaibh air Assassin's Creed Odyssey a chluich, tha iad caran coltach ri na mercenaries a lorgas tu anns a' gheama sin. Sin na th' annta, ach cha chreid mi gu bheil mi cumhachdail gu leòr fhathast a fhèin a shabaid. Okay, tha rudeigin a' dol an sin. Tha mi a' smaointinn gur e sin far a bheil sinn a' dol a thoirt an rìgh nuair a gheibh sinn lorg air. Ach cumaidh sinn oirnn. Aye. Tha mi a' smaointinn gun cluich sinn co-dhiù airson 20 mionaid no mar sin a bharrachd. Tha mi airson deireadh quest line a tha seo a dhèanamh. So dh'fhaodte gun stad sinn nuair a ruigeas sinn sin no ann am mu 20 mionaid. Nis, tha mi a' smaointinn gu bheil, 's dòcha gu bheil am fearann a tha seo, gu bheil curse air. Ann an àiteachan tha, right, dà dhiog, agus gheibh mi, agus feumaidh mi rudeigin a dhèanamh airson cur às dhan curse, mar gum biodh. Right. Àiteachan a-staigh an sin. Okay, well, feuchaidh sinn dhan oidhche. Oir tha e nas fhasa a bhith seòlta air an oidhche. Agus chì sinn mar a thèid dhuinn. Is toil leam a' hood aice agus na pàtran na hood. Okay. This place is heavily guarded. Offchurch. Okay. A-steach leinn. Right. Càit a bheil sinn a' dol? Okay. Sin a' crypt. Okay. Ceòl. Bidh ceòl a' fàs car. Eagalach nuair a tha agad ri bhith seòlta, agus tha e really a' cur ris mar gum biodh. Okay, thusa. Whew. Oops. Oopsies. Oh, bha mi airson assassinate a dhèanamh. Well, cha do dh'obraich sin. Sin sin. Agus dìreach air eagal 's gun tig cuideigin às mo dhèidh. Ò, bhobh. Mearachd a bha sin. Sin nas fheàrr. Beag nas fhaisge. Beagan nas fhaisge. Rud beag nas fhaisge. Might be tucked in the chaff. Sin sin. Okie dokie. Right. Feuch sinn a-staigh. 'S tha iuchair aig cuideigin. Ugh, tha dàn air radan. Down here. Where are you hiding, Burgred? Burgred. Aye, lughaidh bheir a' cantainn. Tha na geamaichean seo cho èibhinn oir bidh thu dìreach a' seasamh ann am feur beagan àirde agus chan fhaic duine sam bith thu. Tha e cho fìor, tha e cho fìor. Dìreach mar, ah, well, bhùirt cuideigin na caraidean agam air fad, ach chan fhaic mi duine, so feumaidh nach eil duine sam bith ann. Whoa. Bug eile an sin. Feature. Feature eile an sin. Dè th' againn a-staigh an seo? Treasure. Carbon ingot. Sin feumail airson rudan a chruthachadh. Fìor. Deagh phun, deagh phun. Feumaidh mi aideachadh, deagh phun. Is càit a bheil sinn a' dol? Tha mi a' smaointinn sìos an taobh seo. Auto loot. Tha sin feumail. Is toil leam sin. Assassination damage, ability damage. Okay. Duine sam bith mun cuairt. Blach. Agus leabhar eile. Leabhar gu math feumail. Focus of the Nornir. Dè sin? Dè th' ann ge-tà? Use the power of the Nornir to aim and shoot your enemies with fateful speed. Oh, slow-mo! Is toil leam slow-mo. Gheibh sinn sin. Seadh. Okay. Càit a bheil sibh? Uill, tha iuchair sìos an sin. Agus tha dithis shuas an sin. So, thèid sinn sìos son iuchair. Cha toil leamsa idir damhan-allaidh, so uair sam bith a tha iad a' nochdadh mar sin, tha e a' cur fìor dhragh orm. Sin aon rud nach do chòrd rium mu dheidhinn Skyrim, 's e na damhain-allaidh. Uf, uf, uf. Ach chunnaic mi gu bheil cuideigin airson Skyrim arachnophobia mod a chruthachadh, agus bidh e ag atharrachadh iad sin. Uf, uf. Right, feuchaidh sinn seo. Uill, bha sin feumail. Nis, a bheil duine sam bith a' tighinn? Oir dh'fheuch e. Iuchair, feumail. Is brisidh sinn seo. Slighe eile a-mach. Agus saoil a bheil Leofrith a-staigh an sin, no an e dìreach an rìgh a th' ann. No, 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 it can't be. Stay back. That's a bread knife, my lord. Do you mean to butter me? Stay back. Back, I say. I'll fight you. If you insist. Okay. You'll have to kill me. Luckily for you, it won't come to that. This kingdom is mine. Mine! Okay. Dh'fheuch mi ri putan airson Dark Souls a phutadh an sin. Aye, chluich mise Skyrim air an Xbox agus bha, yeah, cha robh e math na damhain-allaidh. Oh, love. Right, thusa. Well, ah, yeah. 'S urrainn dhuinn beagan looting a dhèanamh. So, thusa. Bi sàmhach. Please, made some alterations to the Dane-axe you brought me. Inntinneach. Ooh. Axe. Tuagh. Ùr. Feumail. Well, thusa, trobhad, àm airson road trip. Ah, solas an latha ann a-nis. Ach tha each ann cuideachd. Okie dokie. Thusa an sin. Is mise an seo. Trobhad. Okay, tha mi an dòchas nach tig duine sam bith às ar dèidh. Ach tha mi a' smaointinn gum bi feum againn sabaid an aghaidh Leofrith. Tha mi a' smaointinn gu bheil sin air. Oh, oh. Nì sin a-rithist. Okay. Cùm ort. Cùm ort. Oh, oh, okay. Ah, tha mi a' faicinn na tha a' tachairt. Tha fhathast, oops, marker ann airson sin, ach tha sinn dìreach ag iarraidh a bhith a' dol dhan quest marker mar gum biodh. Oh, oh, okay. Oh, okay. Tha madaidhean-allaidh ann agus tha sin cur bacadh air. Oh, oh, okay, okay, okay. A-mach à seo. Ah, okay. Right, thusa an toiseach. Aye. Agus thusa. Yep. Agus thusa. Okay. A-nis, tha sinn a' dol a chumail oirnn. Ò, bho, bha. An t-each dìreach a' ruith. No, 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 no. No. Oh, no. Okay, there's that. Eivor, càit a bheil e a' ruith? Well, bha each agam. Agus an uair sin. Oh, highlight a tha sin gu dearbh. Okay, well, tha mi an dòchas gur e sin cho toinnte 's a bhios rudan. You think you've won? You haven't. Leofrith, I sent him away with orders to destroy you. Well, cha deach gu math leis. Mess you're in, you don't know the half of it. Okay. So it'll be roadblock ann. The whole lot of you, a rancid disease. Geama allaidh. You don't deserve Mercia. Ist thusa. To the spoils, my lord. Seo sinn. Aonghas. This way. We need to go fast. Okay. Cumaidh sinn oirnn. Gu Tamworth. Uh-oh. Chan eil deagh choltas air a' cheòl. Yep. Okay. Okay. Cùm oirnn. Cùm oirnn. Uh-oh. Okay. Sin sin. Sin siud. Okay. Duine eile air ar cùlaibh fhathast. Okay, chan eil ùine againn airson side quest, a charaid. Tha rìgh air ar neach. Tha iad fhathast air mo chùlaibh. Chan fhaic mi iad. Dè mu dheidhinn air mo bheulaibh? Okay. Dol ceart gu leòr an-dràsta. Oir chan eil sinn a' dol gu ruige an àite. Okay, well. Trobhad, aha. Cumaidh sinn far na rathaidean airson greis. Feuch an cùm sinn air falbh. No. Oh well. Chan e seo an slighe as luaithe, no as glice, fhaighinn gu Tamworth, ach 's e an slighe a tha sinn a' gabhail. Cùm ort. An seo. Okay. Sgoinneil. Bha iad ag ràdh, "Oh yeah, it's a straight road to Tamworth. Oh, we'll be fine." Is dìreach chaidh mise. Woo! Ach co-dhiù. Seo sinn, seo sinn, seo sinn. Move! Move! Inside! A-steach leinn. Here we are. Look familiar? No. No, you godless slugs. You won't get away with this. Well.